Atail oaralap en atail iren padahk en rahnwet e mahsanih, Kahrepen pehker en Koht ong kitail. Kahrepen Koht a eker kitail. Atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Deuteronomy irelaud 4, iretikitik 20. Deuteronomy irelaud 4, iretikitik 20, me koasoia, A kumwail me Kauno ketin pilada oh ketin kahluwa kumwaildo sang Isip, duwehte sang nan kisiniei mwehl ehu me kin kapeipeseng mete, pwe kumwail en wiahla sapwellime aramas nin duwen me kumwail wiewia rahnwet. A kumwail me Kauno ketin pilada. E sansalohng kitail nan mahsen en Koht me sohte aramas emen kak kohdo rehn Krais ma kaidehkin Koht Sahm me kainangihdo ih. Me wia sapwellime rahnwet, kitail sohte pein uhdahte kohdo. Koht me kainangih kitaildo kitail en kohdo rehn Krais. Ih me kahrehiong komour a lelohng kitail rahnwet. Ih me kahrehda atail iren kaweid koasoia, A kumwail me Kauno ketin pilada. Pwe Kauno me ketin pil kitailda, kainangih kitaildo rehn Krais, kitail en kak kohdo reh oh ahnekihla komour. Eri, e ketin pil kitailda, ih me ketin pil kitailda, kaidehn kitail me ketin, kaidehn kitail me pein pil kitailda, kitail en kohdo reh, pwe Koht me ketin pil kitailda. Nan iretikitik, irelaud, nan Iohanes irelaud 15, iretikitik 16 koasoia, Kaidehn kumwail me piliehda, a ngehi me pil kumwailda. Oh ngehi me idih kumwailda, pwe kumwail en kohwei oh kaparahda wah tohto. Soangen wah me poatopoat, eri Sahmo pahn ketikihong kumwail mehlel koaros, mehkoaros me kumwail pahn peki rehi. Eri iet kahrepen pilipilda wet a wiawihong kitail. Kahrepen Koht a ketin pil kitailda. Pwe dene pwe kumwail en kohwei oh kaparahda wah tohto. E sohte eker kitail pwe kitail en kohdo kitail en mwomwohd, rong padahk oh nete pwuralahng imwatail kan, kitail sohte wia mehkot. Pilipilda wet pwe kitail en doadoahk. Pwe kitail en kohwei oh kaparahda wah me tohto, eri keieun wah me keieu wad, iei manaman me keieu wad rehn Koht, komourlahn aramas me mihmi nan dihp. Iei miracle me keieu wad rehn Koht. Me dipan emen a pahn kak pweieksang nan mouren dihp oh kohdo rehn Koht. Ih miracle de ih manaman me keieu wad nan wehin nanleng. Sohte ehu manaman me laudsang manaman en wahdo aramas rehn Koht. E kitail en kohwei oh kitail padahkihong aramas kan me saikinte komourla kan, me mihmihte nan mouren dihp, duwen dahme Krais wiahiong kitail, pwe kitail pil mi nan dihp mahs. Sohte aramas me tepte pwung, koaros tepda sapwung. Krais me wehwehki kitailla, kahrehda kitail uhd anahne padahkihong aramas kan dahme Koht ketin wiahiong atail mour. Oh aramas pahn pil kilang, re pahn pil linganki wahn atail momour pwe kitail sohte iang wiewia soahng kan me sampah wiewia, pwe kitail wiahla aramas en kisehn nan tohn wehin nanleng kei me kehda souleng. Ahd me nda souleng pwe kitail wia aramas kei me wialahr tohn wehin nanleng. Ei, kitail momour pohn sampah, atail wiewia uhdahn pahn weksang wiewia en sampah kan. Keriau en soangen wah tohto me kitail anahne kasalehda, emenemen kitail souleng, emenemen kitail Koht ketikihong kisakis rehtail, kisakis en Ngehn Sarawi rehtail. Doadoahngki kisakis en Ngehn Sarawi me Koht ketin ketikihong kitail, pwe kitail en pil kapwkapwarehda wah mwahu kan ong aramas akan ren kilikilang wahn atail momouriong Krais, pwe ren pil kak kilang oh irail pil men kohkihdo rehn Koht. Kilang soangen souleng me nda me irail souleng de padapadahngki mahsen en Koht, ara pwuhengalahng wiewia en dihp. Ih soangen aramas pwukat me kahrehiong aramas a kin nda ma ih duwe mouren souleng men, I sohte men wiahla souleng men pwe ah mour sohte wekila, e likilikamw. Me kahrehda anahne kitail en kandiong atail mouren souleng, pwe aramas kilang kitail. Ansou koaros re kilang atail wiewia kan, atail momour kan, atail koasoi kan, dahme kitail kin ndinda. Ma kilang soangen aramas me kin iang pil padahngki mahsen en Koht, me wiewia arail mouren sampah, me kin ndaiong tohn me mwomwohdiso me rongorong ah padahkihda, kumwail dehr kilang ie, kumwail kilanglahng Krais. Kitail pahn kasalehda mahs wahn atail momouriong Krais, pwe aramas en kak kilang wahn atail momouriong Krais. Kaidehkin kitail pahn mihmi nan mouren dihp, kitail ahpw iang wiewia, doadoahngki padahngki mahsen en Koht, atail ndahng aramas, kumwail dehr kilang ahi mour, kumwail kilenglahng Krais. E sapwung. Kitail me aramas pahn kilang mahs. Pohl koasoia, kumwail idawehn ie duwehte I kin idawehn Krais. Eri kitail uhdahn anahne kitail en doadoahk. Kaidehn kitail en komourlahte kitail wie nennenla. I men wadekohng kitail ire ieu sang nan mahsen en Koht me pid ohl emen pahn seiloak, e kiheng nahla tuhkao, emen tala 500, emen tala 200, emen tala 100. Oh seiloak lao e pwurodo, e ekeriraildo, me e kiheng tala 500-o kohdo dene e pil wiahda tala 500. Kauno pil kiheng ah pwukoa en pil laudla pwehki e wia doadoahk. Me wiahda tala 200-o pil kohdo pil kiheng Kauno tala 200. Pil wahn ah tala 200 me Koht ketikihong. Me keieu, me ale tala 100-o, I pahn wadekohng kitail nan Madiu 24:24 koasoia, a me ale tala 100-o ahpw pil patohdo, patohwanohng, Maing, I patohwan ese me komwi ohl soumahk emen me kin dolung wasa me komwi sohte kin padok ie, oh kin ketin nahkpene wasa me komwi sohte kin kamwarak ie. Iei me nan ei masang komwi, I patohlahte ekihla sapwellimomwi mwohni ko nan pwehl. Eri, iet sapwellimomwi mwohni ko. Kauno ahpw sapeng mahsanih, Papah suwed oh pohnkahkeh men kowe, nan ke ese me I kin dolung wasa me I sohte kin padokedi ie, oh I kin nahkpene wasa me I sohte kamwarak ie. Kang e koasoia, ladu suwed oh pohnkahkeh men, ma kilang, kitail anahne kitail en doadoahk. Kitail dehr wia souleng kei me wie nennenwei oh sohte doadoahk. Kowe nan ke ese me I kin dolung wasa me I sohte padok ie, oh I kin nahkpene wasa me I sohte kin kamwarak ie. Dahme ke sohte kihongki nei mwohni kan nan bank, pwe ni ei pahn pwurodo, I en ale kalaudpe, the interest. Ohlo ahpw mahsanihong papah teiko, Kumwail kihsang tala kan reh oh uhd kihong me nah tala nehno. Pwe mehmen me ahneki mehkot, kalaudpe pahn pil kohiong pwe en ahneki me laudsang. A me sohte ah mehkot, pil mehkiso me mie reh pahn kohsang. A duwen papah soh katepe menet, kumwail kesepwekeileilahng liki nan rotorot wasa mosul, kumwail kesepwekeileilahng liki nan rotorot mosul, wasa e pahn sengiseng oh tetehrek ngih kan. Kamehlele me Krais wia kasasaht wet pwe kitail en ese duwen atail anahne kitail en doadoahk. Kitail koaros kitail anahne kitail en doadoahk, kaidehkin pastor kan de leader en mwomwohdiso kan te me pahn wiewia pwukoahn witnessiong aramas. Koaros souleng, koaros souleng ahneki pwukoa wet, kitail en padapadahkihong aramas duwen wehin Koht, pwe aramas en pil kak kohdo oh pil kak iang alehdi komour sang rehn Kauno. Eri pehker wet de idihd pilipilda wet me Kauno ketin wiahiong kitail, e wia mwohn sampah saikinte wiawihda. Pahn wadekohng kitail nan Episos 1:4, oh ngehi e song kis kawehwe, dene, mwohn sampah ah wiawihda, Koht ketin pil kitaildahr pwe en sapwellimankin kitailla sang ni atail miniminiong Krais, pwe kitail en sarawihla oh mwakelekelda, sohte kisin mwahi kis rehtail mwohn silangih, pwehki sapwellime limpoak. Okay. Dene pwe kitail en mwakelekelda, kitail en sarawihla oh mwakelekella. Kahrepen atail anahne kitail en mour sarawi, mwakelekel. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht pahn pwurodohng mwomwohdiso ieu me mwakelekel, me sohte kisin samin kis ie, sohte kisin omwureng kis ie. Ih me kitail anahne kitail en ahneki mour mwakelekel, mour sarawi. Pwe Koht uhdahn e pahn pwurodo en uke sapwellime kan ehu rahn, e pahn pwurodohng mwomwohdiso ieu me mwakelekel, me sohte kisin dihp kis. Ih me kahrehda kitail anahne kitail en ahneki mour mwakelekel oh sarawi, pwe Koht uhdahn pahn pwurodohng kitail ehu rahn, oh e eker kitailehr mwohn sampah ah wiawihda. Koht mwahngiher mohngiongen ihs, pwe Koht kin kilang mohngiong, e sohte kin kilang masliki. Koht kin tehk mohngiongen aramas. Mohngiongen aramas me Koht kin tehk. Eri mwohn emenemen kitail atail ipwidier, mwohn emenemen kitail atail wiawidahr, Koht edetail iangehr ni nan pwuken komour. Pwe Koht mwahngiher me mohngiong men pahn ritidahng ih. Ma kilang, I kin medewe aramas me I ese me saikinte komourla re ahpw mehla. I kin medemedewe dahme kahrehda aramas me I ese me saikinte komourla, saikinte likwerlahng Krais, a Koht ale ah mour. A Koht mwahngiher me mohngiong pahn ritidihsang. Koht mwahngiher. Aramas me I ese me re mihmi nan mour sakanakan. Oh, mie aramas me nda uhdahn lahpo sohte pahn iang kohla nanleng, pwe ah mour I kilang uhdahn e kasapwungala soangen soahng koaros me Koht mahsanih nan ah mahsen o. Oh, aramaso soumwahda Koht kolokol ah mour pwe Koht pahn kadaralahng sapwellime kan. Aramaso soumwahu nan ih, peneinei pil kohpene irail pil wia lisilisen pwongki. Pwehki re kaunopehr ma pahn mehla, sarawi lellahng aramaso, kohla witnessiong aramaso, lukehiong aramaso rehn Krais, mwurin rahn siluh aramaso mehla. Pwe palingenio mwahuer, e komourlahr. Ih me kahrehda I nda oh, ih me kahrehda e pwandin mehla, pwe e sosoumwahu nohn nan ihmw. Pwe Koht mwahngih me ehu rahn ah mohngiong pahn likwerlahng. Eri, aramas me sohte wehwehki re uhd kilang pwihn en mwomwohdiso me kohla kapakapki aramaso lukehiong Krais, re nda, pwihn en me kahrehiong ohl ah mehla, mwurin irail kohdo sarawio. Irail sarawihongete ohl en mehla, ahpw re sohte wehwehki me palingehn en aramaso komourlahr. Eri, mwohn sampah saikinte wiawihda, Koht ketin eker kitailehr. Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht mwahngih ni imwi sang ni tapi. E mwahngih soahng koaros, e mwahngiher emenemen kitail, ihs kitail me pahn likwerlahng ih ehu rahno, ihs kitail me sohte pahn likwerlahng ih. Kahrehda I pahn pil wadek nda, mwohn sampah ah wiawihda, Koht ketin pil kitaildahr. Dehr pwonopwonki. Kahrepen omw wia sapwellimen Koht rahnwet, pwe Koht pil luhkada mwohn ah ketin kapikada sampah. E mwahngiher ihs ngehi kan me pahn kohdo reh, oh ihs ngehi kan me pahn pil ritidihsang. Kilang, duwehte Krais ah pil ketin pilada me ah pahn ketido komatkin kitailla. Krais, okay, nan Petrus keieu, irelaud 1, iretikitik 20 koasoia, me ketin pilipilda rehn Koht mwohn tepin kawa. Ihs me ketin pilipilda rehn Koht mwohn tepin kawa? Iei Kaun Sises Krais. Koht pilada Krais me ah pahn ketido komatkihla dipatail kan pwe komour en kak lelohng kitail. Krais mahsanih nan ah mahsen me pein ih, pein ih sene me pwilikihdi ah mour. Sohte aramas kak kihsang ah mour. Ahpw nsene me pahn pwilikihdi ah mour oh e pahn pil ehu kapwurehda ah mour. Mwail, nsenen pwehkida, pwe dahme kahrehda Krais wiahki met, me nsene e men mehkin kitailla aramas pwe kitail aramas en kak komourla. Koht emen me pwilikihdi nsene, wia aramasla. Ne song medewehla soangen limpoak me e ketin sapwellimekihong kitail aramas. E mendahkihla ah lingan, Pwuhk Sarawi mahsanih. Mendahkihla soangen wasa mwahu me e ketido sang ie, ketidohng sampah ieu me ohkihla dihp. Pwehkida? Pwe kowe oh ngehi me e medemedewe. E sohte men kitail en luhssang komour. Kitail en kohkohla nan lehn kisiniei, wasa me kaunopadahng Sehdan oh nah tohnleng kan. Kahrehda wia aramasala, ketido, mahsenki atail lokaia, pwe kitail en wehwehki dahme e mahsanihong kitail, pwe en wekid kitail en nda, kumwail pwurodo sang nan ahl me kumwail kekeid kohi, pwe ahl me kumwail kekeid kohi loale kumwail pahn mehla. Ih kamakamala. Pwe kitail me kahrehda. Medewe mwahu soangen doadoahk en limpoak ieu me Koht ketin wia. Kahrehda mahsanih me pein ih me inengieng en pwilikihdi ah mour. Oh pein ih pil ahneki manaman en pil kapwurehiong ah mour. Amwo, inengieng en pwilikihdi ah mour, pwehkida? Dahme kahrehda inangihki en pwilikihdi ah mour? Pwe kitail aramas me kahrehda. Kitail aramas sakanakan kei. Pwuhk Sarawi mahsanih me ni atail wia aramas dipan kei, Koht kadarodo sapwellime Iehros. Sohte mehkot kitail wiahda me mwahu me warohng Koht en kadarkihdo Krais pwe, oh, pwihno wiahda mwahu iet, okay, I pahn kadarkihdo. Soh, Pwuhk Sarawi mahsanih me ni atail wia aramas dipan ekei, kitail mi nan mouren dihp, Krais ketido sampah. Duwen limpoak me Koht ketin kasalehiong emenemen kitail. Eri Krais pil pilipildahr mwohn sampah saikinte wiawihda pwe en ketido wia Sounkomour en sampah. Ih me Petrus keieu, irelaud 1, iretikitik 20 koasoia, me ketin pilipildahr rehn Koht mwohn tepin kawa. Krais. Oh ketin kasansaldahr ni imwilahn rahn pwukat pwehki kumwail. Pwehki kitail aramas me Krais pilipilkihda mwohn sampah wiawihda, ketido pwe kitail aramas me kahrehda. Me de mwahu. De mwamwahlki doadoahk en komour me Krais wiahiong emenemen kitail. Keriau, keriau en pilipilda wet, e mahsanih nan atail wadawad me e ketin pilada kumwail, a kumwail me Kauno ketin pilada oh ketin kahluwa kumwaildo sang Isip. Serien Israel ni ahr me Koht eker irail, irail mweseleisang nan Isip, kohkohla nan sapwen inowo. Kitail souleng, ia atail Isip? Iei dihp. Ia atail Isip? Iei nan mouren dihp. Nan Rom 3:23 koasoia, aramas koaros wiadahr dihp, oh irail koaros dohsangehr sapwellimen Koht lingan me ketin ketikihong aramas. Aramas koaros wiadahr dihp. Dihp wet kohsang ia? Ke nda sohte dihp ieu wiahda, I pahn, kitail ipwidiong nan dihp pwehki dihp me Adam Ihp wiahda nan mwetuwelo. Kahrehda kitail koaros ipwidiong nan dihp, a kitail pahn lel irair ieu ni atail kekeirkihda me kitail pahn pilada Kauno, de kitail pahn pilada atail mouren dihp me kitail mi loale, ma kitail pilada Kauno, kitail likwerlahng, komour lelohng kitailehr. Ma kitail sohte men likwerlahng, kitail mour nan dihp, engieng en Koht me mihmi pohtail. Eri, ih atail nan Isip, iei nan mouren dihp, iei dihp me Koht ketin kahluwa kitail sang loale. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me pweinen dihp mehla. Mour soutuk iei kisakis sapan sang rehn Koht, iei Kaun Sises Krais. Pweinen dihp iei ih mehla. Kaidehn mehlahn paliwar me kitail seridi, mehlahn palingehn. Mehlahn palingehn iei mehla keriau me ntingdi nan Pwuhk Sarawi. Mehla keriau ih ansou me ngehnin aramas pahn katohrohrla sang Koht. Dohla sang Koht, oh ia wasa ngehnin aramas pahn mie? Nanleng kisiniei. Ih wasa mehla keriau pahn kaunopadahng aramas me sohte komourkihla mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais. A mour soutuk kitail ale, kaidehn pwehki mehkot me mwahu, de kitail warohng me kitail wiahda me mwo. Soh, e wia kisakis ieu sang rehn Koht. A dihp mie pweine, iei mehla. Ma ke doadoahk, ma ke doadoahk, sohte manaman en omw Kauno en kolidisang noumw sento. Pwe pweinomw, pweinen omw doadoahko. Ih me ndahki pweinen dihp mehla. Dihp me kitail wiwiahu, ih katingpwihong kitail pahn ale mehla. Mehla soutuk. A mour soutuk iei kisakis sapan sang rehn Koht. Eri, kahrepen ah kahluwa kitail sang nan dihp me kitail wehwehki. Pwe kitail sohte kahluwa, sohte kahluwa kitail sang nan dihp, pwe kitail en pitsang nan dihp, eri kitail pil soh, iet kahrepen. Nan pwuken Petrus keieu, irelaud 15 lel 16 koasoia, pwe kitail en ahnekihla mour sarawi. Ahpw kumwail en sarawihla ni mehkoaros me kumwail kin wia, duwen Koht me ketin malipei kumwaildo, e ketin sarawi. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail uhdahn pahn sarawi, pwe ngehi ih me sarawi. Eri kahrepen Koht ah ketin kahluwa kitail sang nan mouren dihp, pwe kitail en ahnekihla mour sarawi, mouren Krais. Ih me kahrehda kitail sohte kak kitail en wiahla souleng mehlel kei, a kitail pil kolokolte dihp. Kitail pahn kesehla dihp. Pwe kitail alehiong kitail mouren Krais. Krais sohte kin wia dihp, ih kelehpw me ketido sampah me sohte dihp ieu direkda reh. A ih me Koht ketin kahluwa kitail sang nan mouren dihp, pwe kitail en ahnekihla mour sarawi. Pwe keieu, Koht me sarawi, oh kitail en ahneki mour, kitail pil anahne kitail en iang ahneki mour me ketin sapwellimaniki mour sarawi. Pwe iet kahrepen, nan Kolose irelaud 1, iretikitik 10 koasoia, eri kumwail ahpw pahn kak momour nin duwen me Kauno ketin kupwurki, oh pil wiewia dahme e kin ketin kupwurperenki. Ihte me kitail kak kitail en wiewia dahme Koht ketin kupwurki ma kitail pahn ahneki mour sarawi. Ih me kitail pahn kaperenkihda kupwuren Koht oh wiewia dahme e kin ketin kupwurperenki. Pwekida? Pwe kitail ahneki mour sarawi. Ih kahrepen Koht ah ketin men kitail en ahneki mour sarawi. Ih kahrepen ah ketin kahluwa kitail ieiasang ah mour en dihp, pwe mour sarawi en kak lelohng kitail. Amwail mour pahn kasalehda wah mwahu ni soangen doadoahk mwahu koaros. Oh kumwail pil pahn kekehda ni amwail marainkihla Koht. Amwail mour pahn kasalehda wah mwahu ni soangen doadoahk mwahu koaros. Atail iren wadawad nan Ioanes irelaud 15, iretikitik 16 koasoia, oh ngehi me I idih kumwailda pwe kumwail en kohwei oh kaperada wah tohto, soangen wah me poatopoat, soangen wah me poatopoat. Wahn atail mour. Nan Kolose 1, irelaud 10, iretikitik 10 koasoia, amwail mour pahn kasalehda wahn mour ni soangen doadoahk mwahu koaros. Pwe kumwail pahn kekehda ni amwail marainkihla Koht. Eri ma kitail pahn, pwe kitail, e kahluwa kitail ieiasang ah mour en dihp, kitail alehiong kitail mour sarawi, oh kitail pahn kekehda, kitail pahn esehsehla Koht rahn koaros. Rahn koaros kitail pahn esehsehla Koht. Oh kitail pahn esehsehla Koht sang ia? Ni atail pahn mwomwohdiso, kitail kohdo rong padahk, kitail pahn ahnekihla esehla Koht. So, kitail pahn anahne wadawadek ni atail pwuhk sarawi kan, ih me kitail pahn esehkihla Koht. Ma souleng men me sohte kin wadek nah pwuhk sarawi, a souleng men me luwet, Sehdan sohte wiahki souleng menet mehkot. Kesiluh, kitail en wiahla sapwellime aramas. Eri ni atail kohdohr, kitail wiahla sapwellimen Koht aramas ekei, a iet me Petrus keieu, irelaud 9, iretikitik 10 lel, irelaud 2, iretikitik 9 lel 10 koasoia, ni atail wiahla sapwellimen Koht aramas ekei, a kumwail, kumwail wia keinek pilipil ehu. Holy nation. Kitail wia keinek pilipil ehu rehn Koht. Pwihn samworo en nanmwarkio. Kitail wia sapwellimen Koht samworo kei, sapwellime priest kei. Pwekida? Dahme kitail wiahki? Pwehki dahme ahn Krais e iang ahneki. Krais wia priest en Koht men. E wia samworo en Koht men. Kahrehda kitail pil iang wiahla samworo en Koht pwehki Krais me kahrehda. Pwekida? Okay, pwehki mour en Krais, mour sarawi me kitail ahneki. Kapwkapwaiong kitail kupwuren Koht rahn koaros. Kumwail wia wehi sarawi ehu. A holy nation. Wehi sarawi. Kitail koaros wiahla sapwellimen Koht aramas akan. Iei ih mepwukat me kitail wialahr. Sapwellimen Koht aramas, aramas ekei, aramas pilipil kei, me pilipildahng kalohkiseli wasa, kalohkiseli wiewia kupwuriamwei kan en nin limen Koht. Pwe kitail en doadoahk oh wia sapwellimen Koht doadoahk manaman akan me pahn kapwuriamweiong aramas akan. Pwekida? Dahme kitail pahn kak ahneki, kitail pahn kak wiahki doadoahk manaman akan? Pwe kitail ahneki mour en Krais. Kitail ahneki mour sarawi. Me ketin malipehikumwaildo sang nan rotorot ong nan sapwellime marain lingaling. Ketin malipehkitaildo sang nan rotorot. Ia wasa rotorot? Ei mour en dihp. Mour en mahs, mour en rotorot, mour en dihp, me kahluwaitaildo sang loale ong nan sapwellime marain lingaling. Oh, e koasoia nan iretikitik 10 me, mahso kaidehn sapwellimen Koht, kaidehn kumwail sapwellimen Koht. Mahso, ansou da, ansou me kitail mi nan mour en dihp, kitail sohte wia sapwellimen Koht aramas ekei. Mahso kumwail, mahso kaidehn kumwail sapwellimen Koht, a met kumwail wialahr uhdahn sapwellime. Mahso kumwail sohte ese kalahngan en Koht, a met kumwail alehier sapwellime kalahngan. Mehnia kalahngan me kitail alehier sang rehn Koht? Kalahngan me Koht inoukihong Apraam, koaros me pahn kohdo pwosonla mwaren Kaun Sises Krais, kalahngan pwukat pahn pil lelohng kitail. Mahs, mwohn doadoahk en lohpwuo, a wiawi, kitail mihmi likin kalahngan en Koht me e inoukihong Apraam. Kitail sohte iang wadawadohng Tamataman Krais ah mahsanihong lih me pekiong kohla kapakap nan seri. E sohte pwung en ale kenen kidi kamwengengei, kenen seri kamwengengei kihong kidi kan en kang. Kenen seri kamwenge, kenen mehn seri en Israel kau, ken irail mwenge, oh kihong kitail mehn liki. Pwehki Krais ketidohng irail me salongalahng keinekin Israel kan. Ih me ketidohng irail serien Israel me salongala kan. Kadahl padahkihong liho, sohte pwung en ale kenen seri kamwenge oh kihong kidi kan en kang. Mwurin Krais ah kakerehdi nta ni lohpwuo. Mwurin ah kakerehdi ntao, kitail iangehr kaparapatohng pahn kapai me Koht ketikihong Apraam. Ih me kahrehda ni mwurin doadoahk en lohpwuo Krais mahsanihong sapwellime, kumwail kohwei sampah pwon oh wahdohng ie aramas. Pwehki ntao kakerehdier. Kitail warohngehr, kitail en iang pedolongohng pahn inowen kapai me kihong serien Israel kau. Eri ih me nan iretikitik 10 en Petrus keriau, irelaud 2 koasoia, mahso, kaidehkin kumwail sapwellimen Koht, a met kumwail wialahr uhdahn sapwellime. Mahso, kumwail sohte ese kalahngan en Koht, a met kumwail aleier sapwellime kalahngan. Pwehki dah? Pwehki doadoahk me Krais wiahda ni lohpwuo. Kahrehda medewe mwahu pwe ma Krais sohte wiahda doadoahk ni lohpwuo, kitail wiewiahte mahn ekei. Ntao inenen kesempwal. Nta me Krais kakerehdi ni lohpwuo, kahrehda kitail iangehr wialahr sapwellimen Koht seri mehlel kei. Eri I men kairkihla iret. Wehwehki me Koht ketin ekeruhkisang nan dihp pwe ken wiahla sapwellime seri sarawi pwe en kak doadoahngkin uhk. Wehwehki Koht men doadoahngki emenemen kitail. Mie sapwellime kisakis ong emenemen kitail. Eri, mweidohng Koht ahmw mour unsek pwe en kak doadoahngkin uhk. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain iedahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil lukelukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.